Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cawan lai mangkuk pun ado tabu di balah rampaladang di balah di mano di kampokan di kasuak nang kolaju. Sultan lai datuk pun ado sambah di mano di tibukan di baliau nang kolaju. Ayo mak Sultan papatiah. Lai. Dek batanyo salah pihara barundiang sesudah makan. Ado rundingan nang tengah utang dek ambo menyampaikan. Sekiranya kato dirapatkan Allah kaizin dek si pangka. Tolong dek mamak yo bicara. Manya sebentar. Ambo. Sawajah tentang minum makan sado nanado diadokan dan tidak kama dicari. Alhamdulillah lai balaku kandak kami alek lasuko menerima sananglah hati si pangkalan bagi rang hati rang didapua. Tarado luak jalambangnya mungkin basuo umpang sisi. Giliang ladonyo nantak lunak racik bawangnya nantak alih raso tahamba juta masin. Sebab balah dewa itu garam menjauh di piaman lado dipaci urang ngagam bareh talalai dari Solo kerilahan saja pemanuhi. Selorong pintak pintu sultan kato sepatah nak bersabui rundiang sebuah nak ke tangah lapatui sultan rapakkan kami menyimak dari siko sekian sambah perustan. Ambo waco mak. Kami simak. Adapun kato nang dipersambahkan. Cancangkan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ku adat Allah tabatu intan ke bawah takasiak bulan. Syarat Allah taujurullah katanya tambun jantan. Sauku hukum sesuai sadundun adat juagamu. Adat kawi syarat lazim undang menurut di belakang. Kini bakabek yokat nikah. Babu huwa mati ijab kabul. Babu huwa sentak di bagian ketangga rasul tak kemungkin antah ku Allah menggerakkan. Kuk tibu tapuang jusadah ambil sakabek sirah pinang. Kuk tibu asuang jupi tanah ambil parakik kasih sayang. Aduk ke diri marak pulai. Kalau pulai bapangkek naik. Meninggalkan lueh jo buku manusia bapangkek turun meninggalkan adat jo pusako. Ketik dibari bapak namu badamu sebuyung ramli. Kinilah jadi orang kadang tibu mamak membari gala. Sapu tangan basagi yampek bakilin bajumbai-jumbai salam gadih rang meninjau. Ko ado suri yasiase siako gala merak pulai mantari alam gala beliau. Minta diimbaukan di pasar Narami dipanggilkan di Labuan Nanggolong naknyo talewa di nagari. Kemudian daripada itu maliek lurih batu juan memandang alat baju galo. Ko lurih makanan tiliak balabeh menahan cubu bantu dimakan siku-siku. Bungka ganuk manahan asah hukum adia manahan bandiang. Kato bana manahan liek bana mau japuik juanta basambia arak jairiang. Ada iriang sepanjang jalan domba-dombai sepanjang labuah. Aguang talempong jadi tapuang sorak je sorai jadi bungo. Salah tuih badia pusako pangulu di nagari. Masuk ke korong kampuang nangko. Masuk ke korong kampuang nangko kinilah duduk ate rumah duduk di ruang rumah gadang. Diningka niak jemamak di muko ibu jawapo sarto ipa dengan mesan cukik bilangan muda mata. Sapiak de kami ikonan datang mengganggam pesan jo amanah Allah bersuruh tersarayo de mamak sabarasinan. Mantah sampai ke rumah baru dua jawik sama mama. Kau mahlah tiba kami risiko bertumpu tapak kita berdua. Sarah tarimu orang nemukan. Mahnya mak Sultan perhatian. Ambo. Kau mah jinihnya marak pulai rasul menetek nilo pinang entah balaya entah indak. Nampak alu patah petigo musim pabilo kabatar. Nyatu ibarat padi salibu awak tumbuh musim talampau urek bergantuang kajarami pucuk menyalo batang. Rangkiang tinggi ke diadang tampan kajadi bunga luluak. Namun peminto memakkan doang nyampang kok tumbuh tengah rumah kajadi tampang wiyo bayak ketunggak pemani jalan bakari pemaga adat dalam adat baradat pulau. Kok elok retak tangannya, baulah menukuak di menambah bau menyisi di membilai. Kok elok retak lidahnya kusik baulah menyalasai karuah baulah mempajannya. Lawan bayo juga tidur. Kemudian nak sarang tak galah kaya nak sarang kuadayung bajalan sama mai yang bayiwa sama maisi. Ba tu lagi. Nak nyatu siang bak hari nak asah tarang bak bulan. Putih kapeh boleh hari caliak putih hati berkeadaan. Keadaannya lapat sadah dari mamak tando amanah batarimu pasalah sampai di alamat kami bandanga baritonyo. Sekian sambah makin putih Lah sampai dek teman daro. dibilang Allah. Selarung di badan diri ambo saya barai orang memanciang kemastan. Balah garan orang memanciang sadang dirintang aye liat dalam di mabuak dek galombang iyo di alun-alun buyah. Tali tagang tiap pengilang lu buat beriak bapusarang kaya disembah dek gurami. Duduk tersentak tukang panciang joran patah banang laku suik papeh putih umpan terserak.
Kini ko menjalang banang kegumpalan kato diletak dalam barih bana disimpan ke limbago. Diganjua rundiang jimu pakai menanti sultan sekutiko alah ke dalam bana nura itu Sultan. Asalkan pinta le kabulian niat sampai gandak berlaku, ayo sabar kami nunggu mak. Jadi bahan waktu itu punya lah 30 ya sampai tu kan. Jadi mana? Jadi ma beliau sebenarnya. Wanita mak. Dek jauh tabang lamo kainggo tinggi batang lamo karareh talalai yang bawa beli angkato kerilahan jua pengukis Sultan. Kepada Allah mak. Adapun nantaro ambo Sultan Cako panik nak jadi perantian patang nak jadi pemalaman iyo tantang bakato bayo berjalan membolah mencari kato nang segiliang. Iyalah. Ulunya lambo mudia Sultan, dalamnya lambo silami ditapak sepanjang alua mencari rantak saragam. Iyalah. Taga dipatuh ke nantuo, stan nantuo patuh ke pengulu, pengulu patuh ke mupakai. Rupanya kato nan kamu jawab gayung nan kamu nyambui iyo terabik di badan namboyo. Maruponyo aduk kadiri marapulai tiba pitaruh dari Sultan supaya diterima di tapak tangan diganggam adat je pusako kan baik itu lalu perundangan Sultan tadi. Yolah. Pihak dek kami orang di Siko Sultan syukurlah bana menerima sananglah malah hati Sultan. Ditanai bagai gumalo dijujuang bagai mengkuto bertampuang di tapak tangan diganggam jari dan sapuluh. Kok tak cukup di tapak tangan geniru kami tampuangkan bumi je langit panadahnya. Tak bendaro? Taruhkan. Dengar pululah sabaliaknya pihak kepada anak daru. Inyo nan ketik muda matah bonehnya di bawah lama tingginya di bawah rueh bak rabuang jolong membacui. Bau mua bilangan dari barueh setampu alun gadang disiram makbun malam batang gampa sembilu indak. Urek alun mencakam tanah pucuk alun mendapat angin iduk di ruang rumpun bambu anti todilo kabasaga. Tapi untung keelok pemintonya dek masin lidah mentari dek dingin tangan suaminya telaki rabuang jadi batuang. Nyoba urek bagumpam gadang nyoba batang barueh-rueh badaun rimbun jerampak. Tapi yang diagak jan nyuruntuh lurah memuji kelindungan bukit di atas ndak terseso. Nyampang telaki tinggi suak batangnya runduak ke bumi pucuknya kulai ke bumi menyilau tanah menggadangkan. Badarun doa ke langit mair yang pinta ke Tuhan. Andaknya beliau suami isteri bak putiang laki kaulu bersimpai je kasih sayang barakik kata sayo senyawa tak cari tangga. Berpisah Allah je Muhammad sinan kecarai keduanya.